खुरुमजरी अहाक मणिपुर मचानी तिकेंद्रजीत पौना थंगाल इराबोट चितरंजन रॉबिन हुड पोखिब लमदम पोकपनी तांगलब संगाईग सिरोईग हौरफम मसाईगोंद पोकपनी निंगथीरब लोकताक इमागी इपाक्ता इरोइदुना हौरखिब अहाकनी सगोल कांगजैगी हौरफम खंब थोइबीगी हौरफम मणिपुर इमागी तंपाक्ता चाउरखिबनी आई लैकोल अमतगी लैरांगुम उपाल अमतगी उर्शागुम लैमिनरी जात बिजात खाइदना मणिपुर इमागी मचासिंग मालेम पुंबन शोनरी मणिपुरी मचागी मिनुंगसी मणिपुरी मचासिंगी अमतोइबगी सक्तम अदुबु ngасidi wahang kharana thodok kharana ai manipuri machani haibada ikaiba amasung oningba poalli tamthiraba hitler gi aronba paw british na enigma ko thugaidina tabada hairamba lay yeknabana ising khorang laklabadi pithau yeknabana sak saringai da khut thagano adubu ngasidi manipur hitler dagi hena sathiba mayamgi pokham mama oire international terrorist fauba fasi tauramdaida last wish fulfill tauba chatnai adubu faruk na ising thakningi haibada miyoi sing aduna pithakidabadu miyoi sing ado miyoi bani haibada ikaiba poe ngaklibadi viral chatliba video sing asida miyoi ama faubana yare fuba lepo haidaba sini video aduda su yauri angang khara leptuna leiraga yengba masi Hojiki generation ta natana next generation su soire takpani thodok adubu yengsinba lakiba police aduna kari tawriba video khara yengbadadi numidang dagi farukpu adum faraga thamba oina ui aduga nungalaba fau police na control tawba ngamjibana karigino tari police amana haiba masigi video asi thagalakanu haina karigi nakhoigi suningdaba paisa charaga changkhibagi natawadu ukigani haina pakat pagira culture yaudaba lamdam da pokpa aina loktak sangai fane khodai siroi gi ming pallaga chawthok chabak susari paktaba sangai festival di chawna tawi pichbi miyam da takli manipur gi culture gi meaning khangdana aikhoi saukhatli kaina khanjari fije chakcha dagi hena lubadi lamchat yaudana I am a proud manipuri haibadi ikai khangdaba gi wani He ima Manipur ngasidi nahaki nasasing saram chatlakle ngai haki asawna achumbabu maithiba pige khalakle mi amabu hatliba mi adubu fabagi JSC semliba mi sing nakhoida aihakna hanglinba wahang amana nakhoina hatliba faruk mahaki di imung manung leitabra mama papa leitabra nakhoina nakhoi imungi mi police na ngahak phaki bagi damakta irang tawri amuk halak laroi daba mahak imung nadi hojik kari phauram gani nang khangbra fana lale haiba magi maran karino pung khudingi miyam dagi crore hurali ba miyoi sing adu taina bangam dabagira makhoi na hathiba mi ado muslim natte laibak asigi asa amakhakni miyoi amana he yare khara warakadi haiba wafum asi hairambada thodok asi thaulam daba yai Nungmata mabuk hangna famungda changhandaba mahak ngasidi ising phau pithakta chatkare nungmata mamana khutna set launa thadaba mahak ado ngasidi haksangda yauba sarupunuma tekna phuviri ai hakna government da wafong kharatang haijaning achumba aranba thuna puthokpiyo natrabadi ILP pass tawkhiba yalhomi kanbagi wafam ase asoiba oigani asuk sathiba kanglup asuk tuguchaba kanglup khoidi mangkhibana saruk chama hena fagani rest in peace faruk akhoi punamak nahak kidamak lepli